aji tu moi ekta manu logote propose kuru de. Aap kaun? To tai moi ke accept kurna nai sao. Acha, to moi aji to finally moi bhabna kuri thaka to aji to moi apni osor te ahi buhi na ase. To apni to kineka khali khali na, na kinda ase? Hoi, moi to aji tak to eneka ase. Kun logote relationship ja to nai bare ba? Hoi, nai. Ekla hi ase. Acha, to apni eni like moi logote friendship banabole paribo na nai? Tui ke eku bi ase na nai? Gari bi ase na nai? Eku property ase? मार, मार उसका खोपड़ी तोड़ साले का, मार। Aiya, moi ke etia tak to etu ase, etu bike hoile bi, gari hoile bi, eku nai etia tak to. Moi to thun manu khan ke shadi kuribo bhabna kuri ase etia tak to. Oh my God! Hoile bi moi bi ekta planning to ase future karne. Enaka hoile ena kuribo, ena hoile ena kuribo, etu banabo karne moi bi olop to enaka planning ase. To aji moi apni laga hath bhangibole ahise, to apni thun manu khan hi bisaribo koile to eku nohoi de, hoi jabo. Oh, thik ase. Moi ekta kotha kobo, aji Naga chukri khan kiman jun ase, poisa karne Naga chukra khan ke reject nokuribi. Sob manu khan etu bhabna kuri thakibi.